Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb kuv coj nej tuaj no, kuv mus nrog luag saib nyuj, tso nyuj sib nraus hnub tim 18 lub 5 hli 2024 no na. Hnub no hnov lawv tias yuav muaj ib ob khub tso nrau twv nqi zaub thiab no na. Qhov ntawm no yog qhov chaw nres tsheb, sau pib tsheb na. Lub tshav nyuj sib nraus no nyob rau lub xom LT Leej Thoj, Npab Pha La Vej na, Mus Hoj. Li no, tuaj ke tuaj pem no na, tuaj lig zog lawv cab ib co ua ntej lawm. Qhov no yog txoj kev tuaj kiag mus rau tom lawv lub tshav nyuj sib nraus na. Qhov no ntxeev sab tod ces tshav nyuj sib nraus nyob sab tod na. Cab kiag ib tug tuaj txog ntua no thiab, tuaj ib tug txog ntawm no thiab. Ib tug yog tus no thiab na. Tus nyuj no tuaj qhov twg tuaj ne? Nyuj Xees Mis yom. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg pom no nyiam no ho tuaj nrog nrog thiab, tej zaum yog txog nqi no tej zaum tus tswv kuj muab rau nej thiab na. Tus tswv yog tus tom no na. Tus no yog nyuj Hoob Thaj na, Ab Cas Vaj Lis Hwj tus nyuj na, zoo nraug kawg thiab na tsoom phooj ywg na. Nyuj tuaj qhov twg tuaj tus no na? Nyuj Naj Nyeeb los. Tsoom phooj ywg na, tus no yog nyuj tuaj Naj Nyeeb tuaj zoo nraug kawg thiab na. Tus tswv nyuj hu cas ne? A Xyooj los? Nyuj tub ntsuag na, yuav tso nrau nyuj npam lais, yuav nqi zaub lawm. Coj nej saib tub ntsuag tas mam coj nej mus saib npam lais. Nej saib tub ntsuag tas li no ces coj nej mus saib npam lais na. Tus no yog npam lais, npam lais tuaj na, ntxhais tuaj na tus no. Thaij tub ntsuag tas thaij npam lais nej saib. Nyuj loj kawg thiab na. Yog peb tus xib hwb Kub Lauj Zoov Kuam nyob Hoob Thaj tus. Tus nyuj no yog xib hwb Kub Lauj, yog tus tswv yog tus no na. Yog hais tias yog tus nyuj no lub npe hu 18 no na. Ho, yog muaj neeg nyiam tham hauv nqi tso thiab os. Tsiaj ces yog hauv nqi ces tso xwb mas yom. Yog leej twg nyiam thiab no, tuaj saib lawm. Kuj yog tus nyuj nyuj nyiam nrau kawg, keev nrau kawg thiab na. Yeej xaiv xaiv cov nrau thiab tam sim no. Nyob rau pem peb zos no ces cov yuav nrau nws ces lawv yeej xaiv kawg thiab na. Tsuas muaj tus kam tso nrau thiab na. Ob tug kub los tuaj cuab xis kawg thiab na. Loj kawg nkaus thiab na, tus no nyuj tuaj Xees Mis tuaj na. Cab kiag npam lais los li no na. Cab kiag ob tug nyuj los li no lawm. Tub ntsuag los kiag li no na. Tus nyuj tub ntsuag lub cev loj dua na. Xyov puas yuav nrau lawm. Cab kiag los li no tsoom phooj ywg na. Ob tug no yog nrau mas muaj ceem xwb na. Lom zem xwb, zoo tub ntsuag thauj qab, tub ntsuag tsis kam nrau lawm. Lawv nyuj txawj kub ces lawv tsis cob khiab lawm, lawv luaj hluas lawm. Nyuj txawj kub lawv tsis cob khiab lawm. Nrau kiag, nrau kiag lawm, nrau kiag lawm, seb leej twg yuav kub nyiaj twg yuav laiv nyiaj lawm. Lom zem tag, lom zem tag. Ua yog, muaj muaj ceem xwb xwb lawm khub no na. Plaws xwb. Tas tas lawm. Tam sim no lawv muab tub ntsuag tau npaum lais 18 na. Tub ntsuag nploom zoo tas tas, yog tub ntsuag npaum lais kwv tsis laib tub ntsuag ces npaum lais noj tsis tau tub ntsuag na, lawv hais li ntawd na. Tiam sis yog tias tub ntsuag puas tau mag kub dua, yog tub ntsuag mag ib ob kub tub ntsuag puas thev thiab lawm. Tam sim no ob tug nyuj sib tham saib puas sib haum na. Yog tham haum ces nkawd yuav tsis nrau na. Ob tug nyuj sib tham tias yawg, sab sab li lawv muab wb ntxias tuaj sib nrau no mob xwb, tsuav wb na. Ib teg, yuav luag npaum lais xyuas. Cov qab deb zog nyob deb ntau lawm, nej cov tswv nyuj na yom, thiab cov tus koob na, nej ib nyuag nyob deb zog xwb. Deb dhau puag tim rub los ntshe pom tsis tshua zoo. Cov qab deb zog nyob deb ntau nyob ze lawm, nyob tsis zoo. Tus saib kawg nkaus yom, hnub no yog khub pawg tshav no, coob kawg nkaus li na, zoo siab kawg na. Tub ntsuag, koj txhob xoob, koj xoob thaum twg koj mas ev thaum ntawd tub ntsuag. Koj nploom li koj mas koj thiaj tsis mas ev, yog koj tseem xoob thiab ces koj mas ev kiag. Lej qab lawm. Paj Yias, koj twb yog ib neeg tso nyuj sib nrau, nyuj twb mus txiv laj kab tim koj, koj tab tuaj tom pob tw no tsa. Yus yog neeg tso nyuj sib nrau mas nyuj pob tw, yus tis laj kab tid mas feej zam kom nyuj rov qab los tom no. Txhob nyob tom no heev as. Tus tid twb tis laj kab los tseem tom no puav tom no mus xwb. Yeej hais ncaj tias tso nyuj sib nrau no mas yog mus nrau lub twg lub npom es cov tswv nyuj los yog cov neeg pem phij yus tus tig ntsa pheej puav tom no mus no mas zoo li muaj ntsis lim hiam no. Txhob txwm ua kom nyuj txhob taug kev los tom no ces muaj ntsis lim hiam na. Yus nrau qhov twg los yog saib lwm tus yuav tig ntsa mas yus zam kom lwm tus laib tawm tom no no. Yog sib tham haum li kuv hais lawm. Nyuj sib tham tias wb tso tseg li no xwb no. Cov tso 5 nas this ces noj no ho. Ne, laiv, qhov xauv los lawv hais li kuv hais no sav. Tseem rov qab cab dua los lawm. Rov qab cab dua los lawm. Cia lawv rov qab puav los saib puas nrau lawm. Rov qab zias mus rau pom nrog. Muab ntsia xab phaj no tub nyuaj loj tshaj mam lais ntau. Tub ntsuag yog tub ntsuag rog, tub ntsuag loj tshaj mam lais deb os, tub ntsuag loj txog. Kuv mus saib kiag hauv xwb kuv yeej tias tub ntsuag me tshaj mam lais, mam lais me tshaj tub ntsuag ntau. Tsis nrau. Ua ces tam sim no ces tsaus muag tiag. Tsis nrau, tsis nrau los? Tej zaum tsis nrau los? Yog tub ntsuag yeej lauj.